Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis lapatanna hasi tulu sadaon ni debata dohot topik manoktong marholongi roha di dongan manang hidup rukun dengan sesama. Tapuji matuhatta marede hita sia bukuede nomor 27 ayat sada dohok 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha, hupa serep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, saelehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todin, asalam hutinggal hok kami nasa dosanami, jala hutangihon hami hatam nabadiai, sai payan mahatam di bagasan rohanami, asa mat parbue na denggak kami, hupangido hami saluhut nai,
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede sebukede nomor 706 ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik palimahon sahatu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manakko. Patik pasiyahon, unakko olo makatidakon hata nasotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Dia do lapatan ni oddo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos, mida debata, asamida nasa na adong. Atong rak mengidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Marede sia bukwede nomor 174 ayat sada dohok 2.
tatopoti madosata todopan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang, pargogo na suatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng-leleng na do asi ni roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalison nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalison nami, unang alang asi ni roham, sayurupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Aidang adong ibarnii, ay saluhuddo pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabi pitor, binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede sia bukwede nomor 600 sia polisia ayak sada. Tatangihon ma turpuk epistel di mingguta sadarion na tarsurat sian Heber biddu 10 ayat sada saha tutolu tajahama margati sorin manoktong ma holong ni roha di dongan ingot hamuma akan tarhurung songon narap tarhurung songoni akan tumaon na porsuk ay dohot dohamu di bagasan daging ima sahatna martuama akan tumangihon hata ni debata
jala nopiopsa. Amin. Marede sebukuede nomor 700 sada ayat sada dohok 2. Tahati dakoma ha porsiau tai songona hinati dakon ni dongata sa porsiau disadok portibion rap mahita madok aho porsea dipata Jehovah ido ama parguguna suatu dosa na tumo palangi do tano aho porsea Yesus Kristus anak dipata Jehovah nasa sedai imanan tubuhun si Maria na gabi-gabi serto di porbadia adorak suabuhan ido tuhata na tomaon nebernit di panghuman silatus na matlar pajal de mana di hauk nur silang na tua tu benoturu dong di tanah na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgu lahudul siamun di bata Jehovah amanai pargugun na suatu dosani di sini mana pemulak sugu tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate aho porsea to di porbadia jala dong sa dauria na badia huria hatopan na Kristen akka na badia dohot jasaan dosa dohot diatai na madok mula mangulu dosugu dan halak nang mate dohot dianguluan na sorasuda. Amin. Titing namasa di Huriata di Minggu 24 Oktober 2020 sada. Napar jolo, nanang merbagas, titing paduahon. Nang menjalo pasu-pasu perbagasun ma, Haris Simon Simajutak, anak niamata, Jiman Simajutak, tubuh ni inata, hot maida boru tapabolon, ruas ni AKB Cibubur, resort Cibubur, sian huta lapangan tebak, kelurahan Kelapa Dua Wetan, Manangwi Onom. Dohot Orwana, Rona Maulita boru tapabolon, boru niamata Nahum tapabolon, tubuh ni inata Rinawati boru sihota, ruas ni HKB Resort Immanuel Sei Semayang, sian huta Jalan Perjuangan Sei Semayang Sunggal, Manang Sumatera Utara. Pamas-masuon di Patupa hari Sabtu 30 Oktober 2020 sada di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul lalu WIB. Titik paduahon. Nang menjalo pasi-pasi perbagasun ma Bripka Bestuara Jaya Damanik, anak niamata Jarun Sentua Hadamanik, tubuh ni inata Situa Rospida Boru Nababan, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, sian huta Jalan Kelapa Dua Wetan, RT 05 RW 07 nomor 50 Sia, Kecamatan Ciratas Manangwi Opat.
dohot oranna, gol di bunga boru Sianipar, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, boru ni Amata, Evangelium Gibson Sianipar, SE, Tubuh Ninata, Linda Boru Tahayan STH, Sian Huta, Jalan Suhasembara Barat, 10 Pitu, nomor 61B, RT 04 RW 03, Kelurahan Kebun Bawang, Kecamatan Tanjung Priuk, Jakarta Utara. Pamasemasion di Patupa hari Sabtu 30 Oktober 2021 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 10 WIB. Napa duahon, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit, yaitu sada, Nyonya Tapu Bolon Boru Napitupulu, Wiksada, pemulihan di rumah. 2. Nyonya Manik Boru Samosir, Wik 2, di rumah sakit Sentra Medika. 3. Amang Hau Tagadung, Wik 2, pemulihan di rumah. 4. Amang A Perdede, Wik Tolu, di rumah sakit Polri. 5. Amang W R Senturi, Wik Tolu, pemulihan di rumah. 6. Amang T Sinaga, Wik 4, di rumah sakit Ridwan Taman Mini. 7. Amang G Hasibuan, Wik 5, pemulihan di rumah. 8. Agita Boru Lubang Gaul, Wik 6, di rumah sakit Adiaksa. Sia. Nyonya Oma Nurung Boru Siregar, Wik Sia, pemulihan di rumah. 10. Nyonya Siombing Boru Sinambela, Wik 10, pemulihan di rumah. 10 sada. Amang M Tambun, Wik 10 sada, di rumah sakit Polri. Napatuluhon, Papungu Pilihan. Sadarion, Papungu Pilihan Tujolo Dohita, bahin pilihan tu dana pensiun HKBP. Paupaton, Rapot Pandita Hatopan. Mamuka Arsinen, 25 Oktober 2021, 1 hari Kamis 20 Oktober 2021, Patepau di Distrik Walu, DKI Jakarta do Rapot Pandita Hatopan, Manang tatap muka. Maringanan di The Forest Hotel Bogor. Borhak do paditata madohote rapoti. Napalimahon, Padidion Nabadia. Hari Minggu, 7 November 2021, di permingguan pukul 10 WIB, Patepau ni huriata do Padidion Nabadia, tuaka poso-poso, yanakon ni ruas ni huriata. Marguru natoras di hari Jumat, 5 November 2021, masuk pukul 13 WIB, maringanan di gereja. Akatiting na mangihut, boy meta jaha, narong di warta jemaat. Songonima titing di minggu ta sadarion, tuhat tama na masuk-masuk hita. Marede sebukeda nomor 170 walu ayat sada huhut Papungu Pelian sada adha sada B.
Damai di batana semurung sian salut naroha imana mangramoti akati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu mak dihita saluhutna. Hatani debata dihita imasian bukuni si Musa na palimahon bidu 24 ayat 17 dohot ayat 10 walu. Songon ma didok. Dang jadi papeolonmu uhum tuhalak dagang dohot tudak dana nasopot somarama. Jala dang jadi buatonmu ulos ni perempuan nama balu bahen sikoram. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe hato bandoho na jolo di Mesir. Hapenunga ditobus Jahoba de batam ho siani. Alanido ubahen hudokkon ho mangulahon si songoni. Imak sahatna. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus. Topik dihita ima manoktong marholong niroha tudongan. Alai molo di bahasa Indonesia hidup rukun dengan sesama. Laos ido songon sada na boi pataridahon parbueni holongi na patupahon aka parsaoran na denggan di tonga-tongani hanguluatta. Adong sahala filsuf Empedokles madok adong do dua hagogoon di Portibion. Nah parjolo ima nabui pasadahon ima holong ni rohai. Nah paduahon hagogoon naboy memisahkan boy doi alani sogoni roha kecemburuan dohot lan akan asing naboy melahirkan patubuhon setabi pemerkosaan kekerasan sahak tuna pembunuhan. Jadi ada cinta kasih yang mengikat, yang memisahkan adalah sebuah kebencian. Masado di tonga-tonga ni ngoluta tarlumobima di parumah tanggaon antara hubungan natoras manang simatua tu anak konna manang tu hela manang tarumain. Studi kasus nagumodang alai saya anggia ma tak pola adong di huriat tate. Hubungan-hubungan antara orang tua dengan anak yang bisa saja memisahkan dengan beberapa alasan. Mungkin alana pogos ma parumena manang alana pogos ma helana berusaha untuk memisahkan manang pasirakon nate. Ini sesuatu sikap tindakan yang kedua atubuhon sogoni roha. Harusnya cinta kasihlah yang kita dukung anak-anak kita supaya mereka dapat mandiri setelah berkeluarga. Terserah mereka itu mau membentuk keluarga yang bagaimana. Jala sudah do hita makir bahagian yan aka ya nakot tanaung marsaripe. Tetapi ini pergumulan bagi kita hingga pada saat sekarang. Nah paduahon boido hubungan antara natoras tu yang nakon manang sebalikna. Somar saripe dope ala mungkin dang dapot karejo
manang itu tuh lomona ikon si adok lomoni rohaku neng marsaripe ruar hosian jabuon ninna. Ya. Itu adalah bukan cinta kasih manang holong. Ape molo tahatai do taringok tu holong sudah do hita malok makupasi ya te secara teori, tapi bagaimana dengan prakteknya? Buhado pe hita taringok tu hobar balok manang tetangga. Ai kudang do masih musuhon akan hobar balok kete. Pelagi mulo di huta marsait tetanggana. Si adongan do mapaininin na. Lau tu dah tu. Ujungnya boy mawon patubu parsalisian sahak tu marga sahak tu keluarga. Luar biasa. Itu karena ada mungkin kebencian, ada mungkin kecemburuan. Buasa ibana lobi sianau, buasa ibana boy songoni HP audang boy. Itu adalah wujud daripada kontradiksi sian holong ni roha. Kemudian nih tuhata lambohado hita nuaing di masyarakat secara luas bersosial. Na bernegara alanido molo adong na mangulahon akahasalaan justice street ya main hakim sendiri ini sudah sering kita temukan. Orang melakukan tindak kriminal mungkin dia menjambret habis dimasakan ya. Kalau tidak polisi segera datang dia akan mati di tempat itu. Jadi itulah antara kasih dengan dampak daripada kebencian. Di Trupukta buasa saya toktong dope di odolhon taringot tu nama noktong marholong niroha tudongan. Molo tadiori Trupukon holan 2 ayak doate. Singkat padat. Ale adong dope di ujung ayaton di berikut ayaton laho mangalehon panorangion taringok tu ayati muse. Mulai sian padan narobi memang nunga dodolhon taringok tu namar holong roha tudongan. Tarlumo bimai dung ruar halak Israel sian tano Mesir. Di sima ala nunga adong tujuan di debata laho pasahat ton tu nasida tano naung diwarihon tu si Abraham na jolo. Mereka akan segera memiliki tanah yaitu tanah Kanaan, tanah Israel, tanah yang kudus. Maka tanah yang diberikan kepada mereka itu adalah milik Tuhan. Maka ketika mereka menempati tanah itu, tanah yang adalah milik Tuhan, maka mereka harus hidup kudus. Karena apa? Karena tanah yang empunyanya adalah Allah yang kudus. Jadi Allah berhak untuk mengatur semua peraturan taringok tu tatanan sosial di tonga-tongani bangsoi. Alani dok bahen di leon patik tu nasida dok sudi akka peraturan bohado parngoluan nasida namangonai itu dongan jolma bohado nasida maka holongi debata sian nasa gogo sian nasa ate-ate sian nasa roha nasida songoni nang maka holongi dongan doson diri nasa diri. Nah alani do dison ma diodolhon tu nasida termasuk ma tu akka halak napai sholat nganang pendatang. Karena orang Israel bukan hanya mereka saja yang tinggal di tanah itu, tetapi ada juga bangsa-bangsa lain yang sudah tinggal di situ, yang tidak dibasmi semua pada waktu zaman Yosua, tetapi juga ada orang-orang lain, suku-suku lain, bahkan orang Mesir yang ikut mendopleng, ya, yang ikut terbonceng oleh orang Israel ketika keluar dari Mesir. Jadi itu dianggap orang asing
selain orang Israel. Nah alani do alasan na parjolo buasa ikon haholongon dongan tarlumobi ma akka napogos akka nama balu akka dakdana na sopot somarama. Hape holongiro hari debata nunga paruarhon nasida sian Mesir, nunga ditobus nasida. Jadi ketika mereka tinggal di tanah Kanaan, go susu doh situa ni loba, mereka hidup dalam zona yang nyaman. Memang jok do molo hatiha halak sian napogos hian dengan kata lain jatuh di kasur yang empuk katanya ya, sudah menikmati enaknya hidup ini, maka satu waktu dia bisa lupa diri. Jala ima godaani, ima tantangani. Di tonga-tongani hangoluatta ninarohaku si adong do halak na lupa diri ate. Molo ta ingot na jolo rohita sian huta tu Jakartaon mangratto manang istilah BTL-in ate. Batak tembak langsung ate. Ragu modang do hita termasuk kiba sahat hita di Jakartaon laho mengadu nasib ya. Ape tupa holan dang sakoper tabuan pakeata holan 2 tolu pasang rak ya mangrato tu Jakartaon mengadu nasib. Ape di pasu-pasu debata madu mahita Bu hita marjabu di Jakartaon, Bu hita memiliki kendaraan, Bu hita menikmati parkarejoata doh denggan, dapat karejo na denggan, ya ngadong di hita hamuraon hasangapon hagabeon, denggan muse akka yana kota te, ya kalau do sipata gabe madabu hita tu kesombongan. Boy hita madabu tu lupa diri. Ya. Jadi adong do sada keluarga unang majo situdu gowar sekitaan ro borhak sian hapogoson. Nah tape nunga di parsikolahon na tu etuai ngahir hodok ngahabis sude akka tano nama raek di gadis holana pasikolahon maduma di Jakartaon ro na tua-tuana songoni mapis matana ketebi mamereng na torasna haru pangurupi di Jabuna di porsodo hodokna di parhatoban molo hala 3 hali do sadari mangan molo on 2 hali si patah sadari molo pecado dibain keramik na argai potong gaji kan itu ya. Jadi luar biasa perbudakan di tonga-tonga ni keluarga lupa diri nggak diholit di keluarga diholit tuh halak pe diholit nah, itu istilahna hadu tahe istilahna songon huting mor ninate ya. Jadi tidak mau berbagi kepada orang lain. HP tibata nunga dilehon kepercayaan tu hita. Aka parkerejuan na denggan, bu hita dapotan sudah aka kehidupan na sejahtera, kehidupan yang layak. Alai boy hita lupa diri. Kita tidak ingat lagi siapa di samping kiri kita, mungkin yang pernah menolong kita. Mungkin yang pernah memberi kita pekerjaan. Mungkin yang pernah meminjamkan uangnya kepada kita tanpa menuntut bunga. Tema sadi hari ada kepengmu bapaula inna. HP dang dipaula tong.
Jadi ima luar biasa. Nah, ketika orang hidup dalam zona yang nyaman, dia lupa diri. Alanido dipatikon tu halak Israel bahwa akana pogos, akana mabalu, dohot akapai solati, mereka sudah dilindungi oleh Taurat. Marite ahamai. Sadatiki molo ro gotilon di ayat 10 sia, molo tajaha diturupkon. Di ayat 10 sia molo adong gotilon dak pola ikon wato ni sudei ikon ditinggal hodoi tunasida tibalani deba akan apogos makro mabuati itu hak orang miskin. Jadi Tuhan sudah mengatur orang-orang miskin juga dapat menikmati kesejahteraan tanah yang memberikan kehidupan bagi mereka. Nah alanido dison napaduahon ikon peduli nasida makaholongi aka napogos. Dan jadi gosau nasida manang dibuat ugasanna. Dan jadi pialhon uhum tuhalak dagang. Songoni nang tu akadak danak nasopot somarama nang tu ina nama balu. Molo didok dison di ayat 10 pitui dan jadi buatonmu ulos ni perempuan nama balu bahen sikoram menggadaikan pakaiannya itu bahasa yang halus. Lapatanna unang adong terjadi perjualbelian perempuan, trafficking. Nah alani do luar biasa do hatani di bata manang patik tunasida. Dison ma hita naing mamereng bohado perilaku moral dohot etika dipahobar tu habadiaoni debata. Kuriani tu hatta adong piga-piga alasan puasa pola ikon haholongon akana pogos akana babalu dohot aka yatim piatu. Nah parjolo dasarna ima ikon dos do pangatusion nasarupa dos do hita sude jolma di adopan ni debata. Tidak ada perbedaan, tidak ada kesenjangan sosial. Tapi hitung-hitungan ni hanguluata kesetaraan itu dalam tatanan sosial hampir terkikis. Alai bamulia tema tadok ate masa ni pandemi COVID-19 ya itu akhirnya kesetaraan itu muncul kembali. Akana mora, kana pogos, pejabat, sude boy mate alani COVID di paradaton tangadong boy no boy be napajakar-jakar hon satebi sude na adong di ibana maaf mak molo tungpe namora jong ni bana manang napogos jong pe mana molo hona COVID do papitor do itaruhon tu tano ate tangadong be marlaku adati. Dihancurkan semua tembok-tembok pemisah itu. Tembok-tembok keangkuhan, kesombongan itu. Semuanya setara di hadapan Allah. Allah ini do satu pihak ikon madok mulia hati do hita tu debata. Meruntuhkan semua keegoisan, keangkuhan, dan kita belajar untuk merendahkan diri, kita belajar untuk menghamba, peduli kepada orang lain. Nah alani do ikon masih hormatan do hita, masih argaan. Ima dasar naparjolo. Dasar napaduahon ima taringok tu kepeduliani memang sangat penting.
Tapain majolo contoh nak tong do dipidu 20 patonon molo sangado halak makutangi mangalehon pinjaman kepada orang lain, maka orang tersebut harus menghargai orang itu. Jangan merendahkan dia karena dia meminjam. Artinya adalah kita harus menjaga martabat orang yang berhutang itu dengan tidak mempermalukan dirinya di hadapan orang lain. Karena kita sama-sama adalah sesama dos dohita di adopani di bata. Alai tahu jima jolo ahado namasan waingon yang lagi viral ya, lagi rame dibicarakan. Ahamai pinjol ilegal ya, pinjaman online. Jadi mulai tema di pemerintah Presiden Jokowi yang memberantas ini habis-habisan. Luar biasa, televisi beritanya hanya itu saja kalau saya tonton. Jadi memang karena ini mengancam harga diri, mempermalukan harga diri. Ya, bukan hanya harta apa kita yang ada di rumah itu diambil, tapi juga dipermalukan. Sudah akadongat tanah adong di WhatsApp sudah dihubungi, kan luar biasa itu. Ya. HP diterpuk tak di bagian nih biduan. Kita harus menghargai orang-orang yang menghutangi kita. Waduh, tutu kita. Nah, maaf, mabunga oke pengerti. Kani don waingon. Apakah bisa? Kita bisa. Tong do dipatikoni di halak Israel. Boy donasi da mabunga oke peng. Ale itu halak na asing, tidak kepada sebangsanya. Dengan tujuan adalah menolong. Tujuannya adalah motivasinya menolong dia, bukan memeras dia dan mencekik dia. Jangan. Jadi memang inilah ketika kita menghormati sesama, kita menolong dia, disitulah holong ni rohai naing tapatari dahon. Nah patuluhon ima dasarna kita harus menjunjung keadilan dan kebenaran. Kemudian ni tuhata dia do pangoneuna di tonga-tonga ni ngolutta songon halak Kristen hita na porsia di Yesusi. Naing marsi ajar hita di halak Israel. Mari kita di tonga-tonga ni hanguluanon mewujudkan holong ni rohai. Tudongan jolma membela hak mereka yang memang berhak untuk dibela. Hak Kristenoni ikon boido songon gaya hidup kita menjadi karakteristik kita, ciri orang Kristen di tengah-tengah kehidupan ini. Taruh mobima di pandemi COVID-19 siaon, kita semua bisa berkreasi, kita didorong bagaimana untuk membantu sesama kita, baik lokal di tengah gereja, ima bansosi, dan juga di lingkungan gereja kita, masyarakat kita. Boido hita patu pahon pribadi, silahkan. Adong do nama kirim langsung tu Elim, panti asuhan HKBP. Adong do langsung tu Hepata. Silahkan pribadi, kalau tidak mau melalui gereja itu tidak dilarang. Atau juga berbuat praktik kasih itu, bansos itu, adong do nama bagi-bagi hon nasi bungkus tuaka orang-orang jalanan, aka gelandangan, aka na patiga-tiga hon, tiga-tigana di kaki lima, dan masih banyak yang memang mendapatkan perhatian. Ini sangat sederhana ya. Seorang Jean de la Bruyere mengatakan bahwa ketika kita mau memberikan kemurahan hati kita karena kepedulian kita, nah didorong holong niroha, berikanlah itu kepada orang yang tepat. Contohnya air segelas itu tidak berharga bagi orang yang tidak memerlukannya. Tetapi itu sangat berharga ketika orang yang
sangat haus maluma dihilala rohana. Itu sangat sederhana. Kuriani tuhata ima songon sada kasih yang konkret. Orang di samping kita mungkin dia sangat membutuhkan, mari kita jangan abaikan. Jangan pernah mengabaikan mereka, sebab ketika kita menyatakan kemurahan hati kita kepada orang yang butuh pertolongan seperti itu, Tuhan akan berkenan atas hidup kita. Nah alanido oma nagabe renungan di hita, renungan yang sangat sederhana. Mari kita lakukan praktik kasih. Bukan soal mengampuni yang sangat berat, tetapi peduli kepada orang lain itu berat bagi orang yang berat melakukannya. Tetapi adalah hal yang bahagia ketika kita mengampuni orang lain, kita berbagi kepada orang lain, hati kita penuh dengan damai sejahtera. Amin. Martang yang maita. Mulai tema diho ali Tuhan di bata amanami nama bangsa di panua kicang disudia kadengkan di basam nok jalu kami sahak tu sadarion. Kudang do Tuhan aka pacamotan aka dengkan di basam pasu-pasu pardagingon nang partojoni nok kujalu kami. Nunga di percaya ko di hami jalan nunga di leho ko di hami asa bui kami berbagi, bui kami makaholongnya kadongan tarlu mobi ma akana pogos akana mabalu dohot aka halak dagang pe. Tuhan pakai mahami gabe habahoron ni pasu-pasum. Tarlu mobi manang di keluarga, di masyarakat nang di tonga-tonga di huriam dohot diaka parkarejuan nami. Isok kami saluhutna marserep ni roha mangalopi tangan nami tu adupanmu na bajiai laho manang yakon sudi ruas ni huriam. Mulai sian akadak danak na met rodi remaja na poso na toras na matua lansia pasu-pasu ma Tuhan talumo bi akaya na kon nami ibur magodang nasida jala boy nasida selesai di aka parsiajaranna di perkuliahan boy nasida marlas ni roha berhasil songon nang dina mangaluya kapar karejoan dohot naung mar karejo pe pasu-pasu ma Tuhan asa boy nasida laho marningot berbagi mengabdi tunatorasna dohot mandok muliate tuho ditongani ngulu nasida nang songonya kana toras pe pasu-pasu parsahalai hami saluhuna laho mangajari aka yanakon naung pinasahatmu Tuhan asa gabi anakna biar midaho tabai ma aka gacang ni umur, tabai ma aka silas ni roha pacamotan, asa margogo sudi hami akan atoras, laho paulilihon paruma tanggaon nami nang sudi aka poparan pe gabi keluarga na masuk tu harajaonmu. Songoni nang aka natoras nami aka lansia pe nagalena sida di pamatang di aka usia lanjut saya homa Tuhan. Nah mangalihon gogo tu nasida toktong pahoparhon nasida tu surgo sambulo nito di nasidai nong pinaradem disudiakan porsea diho sai pahot maha person nasida buhama si pareon dohot mata partodion nasida laho mando pakon tuho Tuhan ali Tuhan di bata amanami songoninang aka ruas ni huriam nanaing macalo pasu-pasu parsaripion ima pasangan Haris Simon Simanjuntak dohot Rona Ngolita Boru Tampu Bolon di hari Sabtu 30 Oktober di HKBP Cibubur songoni Bripka Bestuara Jaya Damanik dohot Goldi Bunga Borusianipar di hari Sabtu tanggal 30 Oktober di HKBP Cibubur tuhodo pasaton nami nasida saluhuna Tuhan asa boy nasida sude akan nasinakap ni roha nasida tujuloon membangun parumah tanggaon nasida
cipakasan dame dohot holong nasyakoi patupama sudi aka acara nasidai Tuhan bahen sangat diguarmu jala marlas ni roha saluhut na aka keluarga nang todong pe atong saha di homa nasida songoni nang tarlumobi ruas ni huriam na di pagasan kapar sahiton ima nyonya tampu bolon boru na 70 nyonya manik boru samosir amang ha hutagalung amang apar dede amang WR Sianturi amang T Sinaga amang G Hasibuan Agita boru Lumban Gaul nyonya O Manurung boru Siregar nyonya Si Hombing boru Sinambela amang M Tambun songoni nang nasida nasohu gori hamidope guar nasida manang di dia di rumah sakit manang berobat jalan manang na pemulihan manang isoman pe ali Tuhan asimaroham di nasida ape hon matanganmu na badiai asa homana dauni pamalum nasida Tuhan marhite aka obat na pinangan na do sudi aka asupan vitamin na dihapur duhon nasida asa boy nasida melaksanakan dohot aka tugas-tugas dohot tanggung jawab nasida di keluarga nang di parkarjuan nasida ganup atong saha di homa nasida saluhutna songoni nang Tuhan rapot padita hatopan na di patupa di hari Senin tanggal 25 Oktober saha tu tanggal 28 Oktober di The Forest Hotel Bogor saya pasu-pasu ma saluhutna acarai asa dinggan mardalan Tuhan marlas ni roha salu nakana posom nanuluhon ni eporus nami asa bui marsangap ho Tuhan disudi acarai songoni nang aka program-program huria nanaing sipatu paun nami pe pasu-pasu ma Tuhan asa mardalan do dinggan saluhuna ruas ni huriam bui madai sudi aka dinggan ni basam atong Tuhan aka dosa nami nagudangi sai sesama Tuhan asa tahu kami lahu pasanga poko dohot majalo sudia kadinggan basam mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mak roha nami diho amin marede mahita muse laos tapasahat ma peliata Don't
Tatangya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut silehun-lehun na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian an lehomi tu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu mai jara ramoti, asal persiak kami pelianon, pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni kuriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang wis lehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinorbadi amago armu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hontu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asim marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Selamat hari Minggu ya. Ya, itu dua ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Udah duluan keluar dari belakang. Ngapar dulu keluar Sian Pudi. Sudah biasa kan jadi langsung aja. Iya.